Ихацырку апроект ҿыц Аԥсуа театр анапхгара еиҿнакааит, иара аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥгахоит еиуеиԥшым ахәылԥазқәа атеатр ахыбраҟны, актиорцәа рҟазара еиҳа инарҵаулан ахәаԥшцәа дырбаразы. Абас еиԥш иԥшӡоу аҭыԥаҿы, Аԥсуа театр арт-фоиеаҿы, имҩаԥааглоит еиуеиԥшым ахәылԥазқәа. Ҳара Аԥсуа театр ҳатруппа иалоуп ҟазара злоу актиорцәа. Ахәылԥазқәа еиҿаҳкаауа, амузыка иадҳәалоу, иаҳҳәап, амоноспектакльқәа, иара убас апиеса. Апроект раԥхьатәи ашьаҿа ҟаҵан Аԥсуа театр актиор ухызхуа абжьы зхоу аоператә шәаҳәаҩы Алхас Ферызба иқәгыларала. Амузыкатә хәылԥазы иалахәын аҟазара злоу ауааԥсыра рацәаҩны, иара убас ашәаҳәаҩ иашәаҳәара бзиа еицызбо маҷҩымкәа. Алхас Ферызба ган рацәала аҟазара хкыла деибаркуп, ашәаҳәара анаҩсгьы асахьаҭыхра дазҟазоуп, зеиԥшыҟам актиоруп, Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа даушьҭымҭоуп, иара убас асахьаҭыхратә ҵараиурҭа далгахьеит, қәҿиарала ихиркәшеит Москва Чаиковски ихьыӡ зху авокалтә факультет. Маҷк ҳгәы хыҭ-хыҭуан, ари аҩыза апроект ара раԥхьаӡоуп. Уаанӡа аконцертқәа ҟарҵалон, аклассикатә концертқәа, аха абас еиԥш абри арт-пространство аҟны, урысшәала уҳәозар, абра ихьыԥшӡароу абри авитражтә саркьа ахьамоу ароиаль шкәакәаҿы, нас абас ауаа ртәаны ахәылԥаз, сгәысҽанӡамкәоуп, иара Хьыбла Мықәба ишсалаз, абас аконцерт ҟаҳҵап лҳәан, апрограмма ирласны еизаҳган, убри азын маҷк ҳгәы хыҭ-хыҭуан, нас ари уара ужәлар рҿы ашәа ануҳәа, иаҳа даҽакала иҟоуп, уи ажәалагьы узҳәаӡом. Аха зегьы маншәалахеит ҳәа сгәы иаанагоит. Алхас Ферызба Аԥсуа театр аспектакльқәа рҟны инаигӡахьеит имаҷымкәа арольқәа, Аԥсны анҭыҵгьы асцена ду ахь дцәырҵхьеит. Иззеиԥшым, уаанӡа ус аоператә шәаҳәаҩыс хазы исҳәон, нас атеатр ахь сааижьҭеи хазы концерт ҟамҵаӡацызт. Уажәы актиор ҳасабала ара атеатр аҿы аус зуеит, нас убри адҳәаланы иахьыҟаҵо азын, маҷкгьы уигьы сцәаныррақәа даҽакала иаанарԥшит, иагьсыхәеит актиор ҳасабла сахьыхәмаруаз, иаҳа иаанартит сгәы иҭақәаз зегьы арахь ашәаҿы. Ароиаль шкәакәа алырҳәон Асҭанда Џьыкырԥҳа, инагӡаз ашәақәа ралхра машәырны иҟамлаӡеит, урҭ еиҳа азыӡырҩцәа иргәаԥхаша ҳәа иалыԥшаан. Сгәы иладуу Алхас Ферзба, иара ибаҩхатәра, иҟазара шьҭрала иаауа усуп. Ибжьы убриаҟара ихаауп, игәыкуп, ауаҩы игәаҵанӡа инеиуеит. Сара хаҭала ари аҩыза амузыка агәахәара ду снаҭоит, иахьа иқәгылара, иҟазара иааирԥшыз ари даҽа даҟьоуп иара ирҿиаратә мҩаҿы. Сара ари нахысгьы ақәҿиара дуқәа изеиӷьасшьоит, агәра ганы сыҟоуп аҟазараҿы уи аԥеиԥш дуӡӡа шизыԥшу. Абжьы ссир ихоуп. Нас уи генетикала иаауоуп, иан, иаб, иҭаацәа зегь зҳәаз еиԥш, иссируп, ҳәарада. Ԥсышәала аҵыхәтәан ихыркәшашьа жәбеит, шаҟа гәахәарыла ирыдыркылаз жәбеит. Сара хәаԥшҩык иҳасабала, ҳара ҳтәқәа реиҵкьыс зҿаԥшылара аинтерес ззаҵаз асасцәа ракәын, иаԥсуаам милаҭла. Иахьада Аԥсны амузыка иазымӡырҩырц иҟалап, аԥсуаа уаҩы изырдыруама ҳәагьы сгәы иаанамгоз. Иахьа имаҷҩӡамызт урҭ рҩызцәа асасцәа, урҭ рхаҿсахьақәа ирнубаалон иааџьаршьаратәы, ишақәымгәыӷуаз аҟара агәахәара шроуз. Даараӡа сгәы иаахәеит иахьа Алхас Ферзба зегьы еицырдыруа аоператә шәаҳәаҩы, Аԥсуа театр актиор, иахьа абас еиԥш иԥхоу, иԥшӡоу ахәылԥаз ахьеиҿикааз. Ашәаҳәара ари ҟазара дууп, доуҳатә ҟазароуп, аоператә шәақәа рынагӡара, ишдыру еиԥш, зегьыҵәҟьа ирыцааиуам, рынагӡара зламариам ала. Баи, сылашара, баи, сыбла аиқәара, ба бами сгәаҵа иҭоу. Амҩа ҳазқәу хара сагашам, ба бахьоуп уи иахьцо. Амра еиқәыду бзанҵы иҭашәашам, ҳа ҳами зызкаԥхо. Ҳәарада, ҩаӡара ҳаракыла апрофессионалтә знеишьа аман инагӡаз ашәақәа ахәаԥшцәа гәахәара дула ирыдыркылеит. Уи арҵабыргуан ахәаԥшцәа рнапеинҟьабжьы. Алхас Ԥсардиа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.